te'n a hun hon laksak ding. Heutu kibansan lou in a, a lui leh a thak kikheng thei ding in a, hiai tan hon pi kai tak ziak in a, a masapen in a Pathian min ka phat ahi. Nomination paper hong kifile te, hong kifile hoihtak a vel chet leh et chetna nei ahih nungin, Phamsa VN Siama tapa Mister Khamthianlal, Lamphel pat a om, Imphal Block President 2013 apan 15 tan vaipo ding in a uncontest a tel zing ahi chih ka puang ahi. Siamsin Pawlpi General Headquarter Election Commission members te kikup khawm a, koute deihdan bang tungtawn in a, Pu M Zamchinthang, Standing Committee Chairman, amah hamphatna piak uthuai ka sa ua, hehpihtak in a hiai lam ah amah hong paitou henla, oath taking kichiamsakna hun aman hon makaihsak ding chi'n a i ngen ahi. Tuin a, pasalpha Siamsinte makhualna toh kalsuan ding kisa Pu Khamthianlal hiai lam hon zuan ding in a ka sam ahi. Flag sia om ding a kou un lan, Siamsin Pawlpi flag. Kichiamsakna i nei di, kichiamna. Kei Khamthianlal, Phamsa VL Siama tapa, Lamphel. Khua in Pathian a hatna muangin. Siamsin Pawlpi Imphal Block President, 2013 to 2015. Hihna. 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 Siamsin Pawlpi kiukna dan bukpi toh kituakin. Siamsin Pawlpi kiukna dan bukpi toh kituakin. Ka siamna. Ka siamna. Pilna. Pilna. Theihna leh hatna tengteng zanga sem dingin. Theihna leh hatna tengteng zanga sem dingin. Ka ginomna thuchiam tuni. Ka ginomna thuchiam tuni. 2nd October 2013 in ka bawl hi. 2nd October 2013 in ka bawl hi. Pasian aw hon panpih in. Pasian aw hon panpih in. Kichiamsak Pu Suai. Zo hita. Tuin a, kichiamna i zou a, gupna lai hon piaksak ding in a, commission member, ei tunu, Nungngaih Lun hon pe dia, aman hon simkhia henla, a simkhia khit chiang in a, a lehkha pe khia henla, President thak kiang ah, huchia toh hon zou ding ka hi. Gupna lai, Election Commission, Siamsin Pawlpi General Headquarters, Pu Khamthianlal in October ni 2, 2013 ni a, Siamsin Pawlpi Imphal Block kum 2013 apat 2015 sung vaipo ding kitelna om hun a Siamsin Pawlpi Imphal Block President dia telching a a om theihsakna leh kipahpihna in hiai gupna lai pia hi. A nuai ah, Pu Lianbiaklal, Secretary, Election Commission, Siamsin Pawlpi General Headquarter leh Chairman B Thangchinmawi, Election Commission, Siamsin Pawlpi General Headquarter in suai kai uhi. muanhuaite tungah kipahthu i gen ahi. Paite Cultural Dance lahna hon neihsak dingin DM College SSPP members te ka sam ahi. pawlpi in Falbawk khangtou semsem na sa uh hia? Zingkal lama fashion parade tua nam lam lahna nuam tak mai hon lahsakte tengteng tunga kipahthu i gen ahi a. I thupil in a building sang lam na tup a leh foundation thuk sem in tou inla, hihna sang lam na tup leh na foundation thuk sem in phut in a kichi a. Tuni'n a eite laka president thak i nei ua, aman a foundation thuk sem hon lamsak, hon bawlsak ding ahihmanin a, ama akipanin a short speech ngaihkhiakna i nei ding ua. Tuni'n a heutupa Khamthianlal, newly elected president apatin a speech ngaihkhiakna i nei ding uh. Pu Phungzathang Tonsing, Health Minister. Guest of Honor, Pu Dr. N. Khaizalian, IFS, Siamsin Pawlpi General Headquarter a kaizatamte, President Siamsin Pawlpi Imphal Block leh a Cabinet te, Unit tenga Siamsin Pawlpi President leh a Cabinet te, Siamsin ngaina nu leh pa hong paikhawmte, a masa in a zahtakna kon pe masa hi. Block kivaipuakna tuni'n 2013-15 tel chiangin uncontest, pau dang a i gen leh uncontest, ki contest lai chihna ahi a. Hiai tel chiangin ka om a, ka kipak a, huai banah Siamsinpi ei sanga siamzaw leh pilzawte hong nokthuap ding uh ahi chih ka theihna, na tung uah kipahthu kon gen masa hi. I organization pawlpi hatna dingin a, hoihna dingin a, a gah hoih i lohna dingin a, mahni mimal siamsinna hi a poimoh a, mahni kithununna discipline poimoh hi chih kha tuni'n theichian leng chih kha kon gen ding a. Siamsinte'n i thupi uh, i theme uh, sin in, sem in, zun in chih kha nu leh pate a dingin koih in a, siamsinte'n a tuni'n a i thupi uh kha i idea kibang mahleh sin ni, sem ni, zun pan ta ni chih in a pan la thak leng chih kha siamsinte'n kon gen ahi. Sin in i chi a, midangte office teng ah i sinsak a, i semsak a, a zun di ei mi kitasam nawn, kitasam sim ta i bang ua. Hiai tuktang ahi office teng Pu Doctor, Pu Zamchinthang, sorry, Pu M. Zamchinthang in a line ana phuak a, office teng i luah dim ding ua chi a, tuni'n a huai luah dim thei dingin a sin ni, sem ni in a, i septe, i sinte zun pan dingin a kisa ni chih in a, short speech tamlou hiai zah kon gen ding, Siamsin Pawlpi damsawt hen. President thak, Pu Khamthianlal tungah kipahthu i gen a, special number Lianmakhol apan ngaihkhiak nuam ding a, amah hon zom dingin a Lianhoihching. Hiai zan a kha minister pa piak ahi. Nuam semsem, a ban leh CID apan a zak in a, hiai sang a nuam zaw program tampi leng om lai ahi. Tun a hiai Hoiching special numbers pe dingin i sam a, amah hon zom dingin a short speech from the outgoing president. Zou leh lamsak in chih ka sa di. Short speech pe dingin i sam ahi. Huai hon zom dingin hip hop dance lahna hon neihsak ding Paite Veng unit te ana kisa khol ding i theihsak ngal ahi. Pu Punzathang Tonsing, A zahtakhuai Pu Dr. N. Khaizalian IFS leh Standing Committee Chairman ban a Block Advisor Pu Zamchinthang leh Advisors te leh nupi papi leh kuapeuhmah tuni a hong paite hi na vek ua tungah a thak reng in hiai second session ah na tungah kipahthu kon gen a, Block Secretary in vaidawnna kon gen ahi. Huan a tuni taklam a Block President thak i neih heutupa Khamthianlal, amah leng Block sik leh tang in a President thak hong chinna ah kipahpih thu puang in a vaidawnna thu kon gen a. Hehpihtak a stage a hong pai a muffler khat hong sang ding in a presentation khat sang ding in a kon sam a, presentation toh kisai in ngakte'n a ana ngaihven ding a kon theisak ahi. Huan a ken ka hon sai ding ahihleh speech pen ana nunglam ah i koih ding a, sau lou ding ahi. Tuin a block sunga kipahman piak nuam sum ah hilou in a, kipah etsakna khenkhat hih nop a kinei lai a, huaite hi, President thak pang ding tou leh President tuaktuak tu President ding di ka hi uh. Chi kha, kon gen dia. Kei tan kan phalou, hilele kei sa hat zaw hi. Zi nei tai cha. Pu, i chi hiam pa kon chi zaw dia, Vanlalmuanthawm te in a, tutung a awards te toh kisai hihtheih dandan a pang chi in a, dangka 1500 in a, a poimoh moh a zat din hon pia, amah tungah kipahthu i gen a, amah leng pe nuam a. Huan a, Upa V. Liankhopun Paite Veng in leng, na poimohna na huan a zat ding uh chi in a, 1000 in a hong pang a, sorry, 1500 hong pang a. Huan a, Nu Lydia Games Village in leng, khatvei mawngmawng chi in a, 500 hon thoh a. Huan a, track la sound hitaleh, a poimoh poh kha, ana bawl in chi in a, Tangval David Paite Veng a, Faith Home a om, a kisawl leh thanuam takin hon hih in a, ni tamlou chik sungin hon zou a. Amah leng muffler khat pe nuam hi. Huan a, tutung a kipahthugenna tel lou theilou Vice President in dellam chele, hon gen lai ding a, hileleng kon gen tel ut chu, bangdang hilou in a, tutung a videography hi, block member te laka sepna ana mu, bank PO ana mu nih te, Tangval Dosuanthang Guite leh Tangval B. Thangkhanmung in kithohkhawm a hon sponsor ahi chih leng mipi mai ah kon puang ahi. Tuin a block president thak, block te'n kipahthugenna kon nei uh ahih ziakin a, kin teksak lua hon sa dah unla, a zahtakhuai i khualliante leng na theisiam unla, keimah mah in kon khusak mawk dia, kilawm lou lua ahihleh, Chairman Pu Zamzinthang in tawp chiang bing e khe ka thuan ahi. President thak muakna leh hiai BA puandum ok thei ding mi a sing a sim a hon sekhiat lamen in kha i oksak ding ahi. Huan a, Pa Vanlalmuanthawm te Tribal Colony apan in a, amah leng 1000 hon pia, a om theithei a tate bang leng hon ka hin ka thei a, amah a lemchang thei lele a pai, a pai leh muffler khat i pe nawn ding, a next a ding, Upa V. Liankhopum Paite Veng. Hichi'n hong kizom leu chin kon gen David leng a kisai. Siamsin puan ahih ziak a BA puandum kisular ahi. A ban ah V. Liankhopum leh sungkuante a om om. Huan a Nu Lydia leng a kisai lan David leh hong kizom leu chin a ka ngen ahi. I hun i telh theihna dingin. Nong kit pai uleh zou baih ding. Ka deihdeih mah hon pia uh ka kipak ua. Kipak pen mai dia, fast forward kha. Kipak huai a, heutupa Dosuanthang leh B. Thangkhanmung ahihleh, huan i pe tuan kei ding a, videography a sponsor by chih kigelh leh a en peuh in sim ding ahi. Chi kha, i gen a, a tawntung a, amah va leng suak veve ding ahi. Chi kha kon gen ut hi lan. Award piakna, music award hilou in a certificates piakna kon sunzom zek ding a. Block advisors tengteng a piak a ki ut a. Ka zahtak mahmah uh block advisors a om thei liai hiai a hong ding uh henla, hun save ding in a i kipe zom ziahziah ding a. Huan a block member, committee member tengteng leh ka nung ah hong kivual lai ding kon gen ding. Block committee members a om kha tengteng hong pai in. Block committee members, departmentals te tengteng. Pu Zamchinthang in a la masa ding a, huai zoh chiang Pu V. Lianzathang in a, huai zoh chiang a Pu Khatkhanchin. Ka block member pite a tawm lou hi ka chi. Tutung in ahihleh secretary pu'n a piakkhiatna hon hih di ahi. Block members, committee members te pai ua leh. I vek a block member i a committee members te. Heutupa H. Ginbiakmang in kha a piakkhiatna hon hih di ahi, certificates te kha. Certificates of recognition kha. Bai ke ka hon kawm kawm in a certificates te bangzah hiam pai ziak in kha secretary pu'n a hon di. I zahtakhuai, zahtakhuai, i Honorable Minister in a, hiai sum a piakte hawmkhiakna kon nei ding a, DM College, DM College a lam pawlte, khat hong pai ua leh. Artist B. Muanangaih te, hong pai zom ziahziah leu chin, hong sang ziahziah leu chin. B. Muanangaih te, Mercy Chingngaihsang. Muankim, Nancy Muankim, ha? Nancy Muankim, David. Hichi'n, i pek khe mai diam, Chief Guest phalna toh. A ban ah, dena kon sim te, DM College te la. Mercy. Mercy Chingngaihsang. Huai zoh chiang Nancy Muankim. David Thangmuanlian, Nu Lydia, Mercy Muani, Lamhoiching, Koko, ke te pai ua leh. David, hong pai ua leh, Nu Lydia, hong ding masa sa piak masa ki mai. Lamhoiching. Tuna kon sim pau dia buai kaihna, block kum 2011 apan in a, 2013 tan a bi, bia Pathian tungah kipahthu ka gen a. A hon taisan ding. Kipahthu kon gen vek a, kipahthu ma, hon taisan ding block advisors te.